Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana wa qurrata a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Alhamdulillah, senantiasa setiap hari kita diberikan kenikmatan oleh Allah, baik berupa kesehatan, baik berupa kesempatan, begitupun iman. Naekia makkedai anre gurutta, iyatu fappenyameng nabberangnge Fuang Allah Ta'ala, sikira-kira engka toi mancaji faccoba ri seseta. Apa yang dimaksud, tomatoa malebbiki? Makkedai Fuang Allah Ta'ala, "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Nawerekki Fuang Allah Ta'ala asokkureng, tapi itu pun sebagai ujian. Meloi Fuang Allah Ta'ala mitaki makkeda tega tahang tudatta, okkoga yolona televisie, okkoga yolona mimbara'e. Meloi Fuang Allah Ta'ala mitai makkeda tega tahang matatta, okkoga yolona cammingnge, yolona televisie, yarega ko yolona mimbara'e. Itu adalah hal yang sederhana. Kenapa? Karena hidup ini sangat-sangat singkat, tomatoa malebbiki. Campe ladde mi sitongenna atau tongengnge, apalagi ko hitungan akhirat mi dipake. Makkeda Fuang Allah Ta'ala, "Yudabbirul amra minas samai ilal ardi thumma ya'ruju ilaihi fi yaumin kana miqdaruhu alfa sanatin mimma ta'uddun." Sehingga ulama tafsir menyampaikan bahwa perbandingan dunia dengan akhirat, fi yaumin kana miqdaruhu alfa sanah, siesso akhirat 1000 taung lino. Ini perbandingannya. Jadi, yekko enneng mi pulona taung umurutta, tomatoa malebbiki, ketika umur kita 60 tahun, sijammi sitengnga akhirat sitongenna ada. Tidak lebih dari 1,5 jam waktu akhirat, 60 tahun lebih dunia. Iyamiro wettu nawerekki Fuang Allah Ta'ala untuk makkasiwiang, tetapi sitongenna ada fappenyamengnge lettu iya manenna anu tacaccewe, semuanya adalah ujian kalau meki malai makkeda faccoba. Bahkan kalau dalam ilmu tasawuf, tomatoa malebbiki, tennia tu bawang musibai faccoba. Namo fappenyamengnge. Nawerekki Fuang Allah Ta'ala siaga egana waramparang, makkedaki fappenyameng, sitongenna ada faccoba iyaro meloi Fuang Allah Ta'ala mitaki. Malabo mokki ga? Itoga to makeddi. Melo Fuang Allah Ta'ala mitaki makkeda, engka moki ga mabbere? Engka moki ga mamalkan yadul ulya khairu min yadus sufla? Itu semua adalah ujian, termasuk tomatoa malebbiki yang terjadi tahun 2020 yang lalu, saya masih ingat. Mage wingerangi mega ibu-ibu ma-WA kede, "Ustaz, de toga to madosa yekko massempajang ale-aleki na engka matoi lakkaitta massempajang?" Kede kaga yaseng makkede, "Yekko ambo anakku wacceri massempajang, Ustaz, makere-kereng ma." Aga yaseng makere-kereng? Nanamo naseng kul huwallahunna biasa to tassakka. Ternyata hikmana engka corona, tomatoa malebbiki, melo naukkuruki idi burane. Makkede biasa moki ga mancaji imang, yulle moga imangi beneta. Tania toga Al-Fatihata, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in cellettu. Ini persoalan sederhana ini, tomatoa malebbiki. Persoalan sederhana. Yang kedua, ero biasa engkana lasa corona, nasuroki tu aga senna ye sisampo. Ai sampo sitimu ya aga sisenna ero. Ai nasuroki mammasker. Apa hikmahna Puang Allah Ta'ala engka corona nasuroki mammasker? Meloi nampareki Puang Allah Ta'ala makkeda faje-fajeni tuli mannenna. Magi tacawa, Ibu? Aja tersinggung, aja tersinggung. Namo burane. Ero waseng, makkeda iya makkokkoe onro cuanana lino, mabiasa na iya malewekeng na mengkalinga burane maggosip na makkunrai. Magai, apa ko laoka acara bottiga atau acara aga, jarang ko tengngana makkunrai, de nengka, ko mattengngana burane. Jadi burane mi biasa wengkalinga, iye ko burane maggosip, seddi tu korbanna benena. Tappa benena fancaji korban, iyaro beneku wettukku botting paru maka cantik, tabbekka dua cemme sesso. Sisenna engka anakna, tassiseng meni cemme duangesso. Amo iyaro engka tofa botting, wettukku botting paru mattappa film bintang. Botting paru mattappa bintang film, macuana hurana botting mattappa film bintang ni. Namo majjakkana deto. Benena nacarita. Iye manenna ro natuonnorki Puang Allah Ta'ala lasa supaya aja natutuli mannenna. Aja natatuli belle beneta, aja natatuli nennaki lakkaitta, dan seterusnya. Yang ketiga, teman-teman, lebih di balik sebuah musibah pun itu adalah sebuah ujian. Terjadi satu peraturan di seluruh dunia dalam melaksanakan ibadah itu dilaksanakan dengan satu aturan baru menjaga jarak. Ada jarak di antara satu orang dengan orang yang lain. Apa hikmah di balik itu, teman-teman? Lebih ki meloi mamparaki Puang Allah Ta'ala makkeda, aja nawe muladde pasirafekeng iyaro anu de'efa nawedding sirafekeng. Terutama defa nafura kawing engkani fotona siakkatenni lima. Napajalla alo siyolona barugae. Foto aga senna ero, Ibu? Foto aga senna? Asenna mofa pre-wedding, berarti sebelum menikah. Saya tanyaki dulu, yekko defa nanre nikka tauwe nasigessa lima, halal atau harang? Harang. Magi fale tajamai? Oh, deto gaga jamai ko, de gaga. Fa deto, defa naratte, defa gaga. Umuru maloloi mi biasa jamai. Tapi bennengngi engka pre-wedding yolo, Ibu, tajama toga kira-kira? Jama. Padahal jelas tomatoa malebbiki makkeda namo menre dutana, namo fettu adanna engka tanra essona tattala undanganna, yekko depa napura nanre nikka, harangi sigessa iyetu ananae. Namo mannessa di bottinna. Niga missengi sijassa bulu bottinna mate? Iyillo doangangi, tapi niga mille jamingi tomatoa. Siapa yang bisa menjamin umur seseorang? Fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimu, kata Allah. Yekko macinna wegakki engka foto pre-wedding atau ka foto mappasangeng ko yolona barugai, aja na anakta calo bottingnge tafappoto. Indo'na siseng sibawa ambo'na bottingnge mappoto, taro memenni maloppo, taro yolona barugai. Kalau itu boleh. Jadi inilah hikmah di balik beberapa peristiwa yang terjadi akhir-akhir ini. Makanya kita harus membiasakan diri, makkeda Pangulutta Umar, "Hasibu qabla an tuhasabu." Kapese-kapese memang ni aleta. Kemudian yang kedua, teman-teman, lebih ki, setiap musibah itu detu nawedding ifahangi makkeda faccoba maneng. De nawedding ifahangi faccoba maneng. Apa mega tu tau nakennana musibah makkeda si nacoba ka Puang Allah Ta'ala. Nakenna musibah, nacoba ka Puang Allah Ta'ala. Engka tau nakenna musibah, sabbaraki, nacobaki tu Puangnge. Padahal tidak semua musibah itu adalah cobaan. Setidaknya nabage tellu fanritata. Yang pertama, yekko makanja mui teppe'ta, makanja fakkasiwiatta, ijame fakkasiwia wajitta, mabela mokki fole ri anu nacaccai Puang Allah Ta'ala. Narekko natujuki musibah, barulah musibah itu adalah cobaan, yarega faccoba. Massempajang moki, mappuasa ramalang moki, mappessu sekke moki, massumbang moki ko masiji'e, de to tamakeddi. Insya Allah, yekko nakennaki musibah, faccoba tongemmu itu. Yang kedua, tomatoa malebbiki, yekko dena makanja bateta makkasiwiang, sempajatta fettu-fettu, puasata tassitengngesso, sekke'ta yekko macenning atinna, passidekkata yemi nassidekka ko ipakasirini, keda idi metu dega passidekkata, nappi massidekka. Yekko makkoro bateta beragama natujuki musibah, makkeda fanritata tenniana tu faccoba. Bukan lagi musibah itu bagian dari cobaan, tapi musibah itu sudah termasuk teguran. Pakkamparanni tu pole Puang Allah Ta'ala. Jadi akkalitutuki, yekko nakennaki seddi musibah, tanai yolo watakkaleta, makkeda iye musibah e faccobai ga fakkamparangi ga. Dan yang bisa tahu akan hal itu, iye mulle lebbi missengngi idi tu. Nasaba idi mole atuo-tuongetta. Yekko nafalekki Puang Allah Ta'ala musibah, akkutanaki ri watakkaleta, nacobaka ga Puangnge, namparekka ga. Lebih-lebih kalau yang ketiga, narekko nakennaki musibah tapi de metto takkasiwiang ko Puang Allah Ta'ala, tasalai kewajibatta, tafigau anu nacaccena nafalekki Puang Allah Ta'ala musibah, maka de panritata tanniana tu faccoba, tannia tona tu fakkampareng naekia nacallangenni Puang Allah Ta'ala ko lino, sarekkoamma weddikki toba. Itu pun nacallaki Puang Allah Ta'ala ko lino, nasaba nafoji moki supaya engkaki toba sebelum mateki, yarega lesuki ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Dan cobaan itu banyak. "Wa lanabluwannakum bisyai'im minal khaufi wal ju'i," alufureng, amitaureng, "wa naqsim minal amwali," akurangeng waramparang, "wal anfusi," kehilangan keluarga, mate keluargata, "was samarati," dena nabassele jama-jamatta. Banyak memang cobaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi yakin dan percaya musibah itu semoga semuanya menjadi cobaan kepada kita. Yekko makanja mui bateta lawa-lawana totongetta. Contoh sederhana, tomatoa malebbiki. Makkeda, yekko 60 taung umurutta, yekko 60 taung umurutta, sitongenna ada, detu na 60 taung ifake maneng makkasiwiang. De 60 taung ifake maneng makkasiwiang. Kalau kita ingin membagi, taruhlah misalnya yala wettu tinrota. Tassiajang matinro tesso sesiwenni. Rata-rata takkarua jang. Yekko takkarua jakki matinro sisiwenni dalam umur 60 tahun, detu tasadar 20 taung wettu tafake matinro. 20 taung wettu tafake matinro. Defa ibilang ifattinrongnge. Engka toje tu tau ele matinro, tangasso matinro, araweng matinro, maccaramaki matinro matoi. Itu tidak terhitung, taruh 8 jam per hari, tomatoa malebbiki. Maka di umur 60 tahun itu terhitung 20 tahun lamanya kita pergunakan hanya untuk tidur. Depa ipake makkasiwiang dan seterusnya. Depa ibilang wettu jama-jama linota, tapi untunna umma'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apapun pekerjaanta yekko tafammulai nasaba bismillah nennia ello doanna, meloki matinro tabaca bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Paseddisiki tabacasi, "Alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur," weddingngi mancajiki appalang. Tomatoa malebbiki enrengnge silessureng malebbiki engka ri maseri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Apalagi idi macua-cua memeng na umuru'na. Kafala-kafala telluni, kafala eppa, kafala lima, pada lona allalengeng macawekenni lo tajokkaiye daripada tabelaiye. Kesempatanni sangki tuota mofa. Wakafkanlah hartata di jalan Allah. Abbakkafekengngi waramparatta okko masijitta supaya engka taduppa matu esso ri monri setiap hari dikirimkan. Yekko hari Kamis dicatat lagi semua amal kebaikan di dunia, kemudian dihitung dan dibawa ke hadapan Allah. Yekko esso Juma matu tattale si engka si tawata, barakkana fassidekkamu ko masiji e, barakkana sumbangammu ye, barakkana biasa wettunna Ramalang, barakkana mufabbakkafekeng alemu ye, dan seterusnya. Barakkana ye, muliseki ampello'na sadia, dan seterusnya. Itu semua yekko deceng tajama manyameng tafigau itu sempajangnge. Biasa ki ga makkoe, makkoe. Yekko furani salli, usalli fardas salatal isya'i arba'a raka'ati mustaqbilal kiblati ada'an ma'muman lillahi ta'ala, Allahu Akbar. Pas furaki takabbere tappa engka ko lalenna otakta mompo, tege utaro goncing motorokku. Biasa ki ga, Ibu? Allahu Akbar. Fura mui ga unonna komporo iko boleh? Allahu Akbar. Tega si utaro ugoncing allo moi goro motorokku, upalesso, upadeceng moi goro jagana HP-ku. Biasa sih seperti itu. Biasa. Biasa furaki salli lagi tengngerang. Meloki missengi maga carana wedding faja. Matu pi ko subuh ifatterui. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.